Ni sa bula vinaka tale, ni sa kidavaki tiko yani ena yawa ni veidraki vakina Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi tiko ni siga Vukelulu nikua. Na ika-26 ni siga ni vula oqo o Feperueri, sa vakavinavinaka tale tiko ni mai cava na vula oqo. Meda yacova yani na ikatolu ni vula ena loma ni dua na yabaki ena vula o Maji. Noqu kivici kemuni ni vamabatu, ni coba tu na matailalai, vakasamataki koya na actor, koya na turaga kilai levu. James Bond. Sega na James Bond. Didi. O Machete. Didi na wida na ina waiwai. Na actor rogo levu. O Machete. O, nanuma de tukuna ko na actor rogo levu Moses. O Machete, o Machete, koya dau ulubuki tu. Oi, oi, oi. Koya dau actor-taki tu na yaloyalo ni waigaga, koya na soka lialia vaka me vakaitavitaki tu koya tu kina. A dila qo. O. Sa kidavaki kemuni ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, sa suka tiko beka na cakacaka. Dina sara, Mike. So sa losi tu na yaqona na gauna oqo. Right. So sa tevu tiko na binikana na nodra veivale, sa vakarau tiko na ivakayakavi. Right. Ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Ni sa bula vinaka. Io. Right. Sa kidavaki kemuni tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Noqu se vatu ga na noqu taro, o cei na dau actor se bera mo ko se dau qori, o Didi. O ko Didi. O Didi na ni rau Dredre Ga Mo Cegu kei taciqu na siga. Totoka, au sarava tiko mai. Na siga Moniti sega ni mai cakacaka, na tauvimate vakalailai o Mana. Keirau vei koya valenibula mataka lailai, Amosi Nabatina, au sa rawa ga mani sega tale ga ni mai Dredre Ga Mo Cegu. Na noa tale ga au suka ga au sa gole. Drau vosoti au, ni au sa na gone sa na suka tiko na cakacaka sa na vosoti. Sa na sega na kere veivosoti na gauna qo. Sa voleka ni dua ga na ka, veivosoti au, vosoti au, vosoti au. Keda na veivosoti. Sa vica mada na vosoti au na loma ni yabaki qo. Sa qai mate sara na noqu vosoti au. Tua, e vinaka meda na veivosoti vavica. Au tarogi kemuni se na meda veivosoti tiko ga ni tu ga noda malumalumu ni da tamata ga. Io, io. E cava? Kere veivosoti ga vakadua, sa veivosoti vakawasoma, vakawasoma, sa vaka tale veivakalailai. E vakalailai. Vakacava kevaka velutuki, vavula. Lutuki ko na niu. O rogo na vice politiki tiko na siga Moniti. Au tarogi koya. E via o tamata levu. Io. Tukuna o koya, o koya e tiko ga mai nodratou, e tauvimate nona gone. Io. Ia, sa tiko mai o koya nodratou, sa qiri o Samuela. Ni sa rerevaka na cagilaba, ni sa liwa tiko mai. Io. Sa kila ga o Samuela turaga tani, dua ga na vanua na lai vakaruru vinaka kina. Io. Me lai vakaruru na nona vale o Voliti Vanua. E cava e. Ia qo na cagilaba o Rei. Io. Se yaco tu mai Udu. Sa sakuri tu na vale mai. Sa cava mai. Ni cava ni kitaka na noa tua. Na noa au sa suka sara ga vakadua ni vale. Io. Oi. So na gauna bau tu o ceba. Leqa vakalailai na tai ni nodaru. Ceba me motukaki. Leqa vakalailai na tai ni nodaru lori na noa. Kele toka mai valu sa sega ni rawa ni toso lai dua. O cei e vakadada? O yau ga vakadada, baleta niu lako tiko lai vale cakacaka, lesu mai vale, lako vale cakacaka, lesu mai vale. Mani au sa raica na noqu tai ni. O cei dou sa dabe vata tu na matai ni dabedabe e liu? E sega ni. E vu ni kena dada na tai liu se dada na tai liu? Sega, sa leqa ga na tai. Oi. Sa mani au nanuma meu sa kele mada ga. Alright. Au sa mani vakayakavi pa. Vakayakavi cava? Supu toa. Bolo, bolo. Kuro supu toa, na kuro supu toa e sa matamatai toa sara ga. Oi. Na vakavinavinaka vakalevu vei tinadratou na gone na ivakayakavi vinaka na noa. Io. Au sa dabe sara ga. Toa ni veikau se toa ni sitoa? Toa ni sitoa. Toa ni veikau me oca ratou voka. Kitaka. Rokete. Rua sara ga na bolu. Oi! Sega qori sa laliqa vakatua. Sa qai. Oi, sa lalaji na kite, ko tani sega ni vakasaqi. Tukuna sara tiko o koya ni dau kana, raica mada ya. Sega, au sa kapa ga noqu kana baleta. E, koya dau vagauna ga, dau vagauna ga. Lalaji ga na kite. Koya vadraki tu, me tau tu ga na uca, ya na dau kana vakalevu. Sega ni vakataki iko. O koqo, me sega ya na bisikete ya, mamada. Ora qai lako vaqori na toto kei na malemale vutina i loma. Bula vinaka, a vale. Bula vinaka, loloma tu yani ena bogi vinaka nikua vei Akariva, o Simisei, o Noa kei Meri. Bula vinaka, bula vinaka. Keitou sega ni dau guilecava vakadua na sarasara yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veiyakavi kece sara. O Tamadralevu, basi tai vulavula, sa veisau na basi. E cava lako vua? Sa dua sara toka vua na coach gona qo, cegu na nona coach ira na passenger ni mataka lailai ga ni Epani. Koya sa usai ira na gonevuli ni international airport. Second airport no. Sa tani dromodromo na basi. Sa tani, sa coach ka vou, basi ka vou. Bula vinaka Tamadralevu, na vale na sema mai, vata kei ira kece sara na gonevuli. A vosa vavalagi tu ga ko loma ni basi. Vakabula tale vei Tamadralevu Volan. Io. Na vakalevu sara na dau sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Dina mada ni ra passenger kei valagi. Ia na Dredre Ga Mo Cegu e on tu ga loma ni basi. Mataka lailai nikua na iwase ni gauna ni vakacabisiga. Io. Rau dau veiqaravi tiko kina na veiwekani qo Tamadralevu vata kei Taciqu, vata kei Atu Kurumudu. Io. Tou na qai rogoca na dua na gauna lekaleka mai qo. Au rogoca tiko mai na mataka lailai na nona talanoa toka o taciqu qo na nona cakacaka vakalotu. Io, io, io. O ni na qai rogoca na dua na gauna lekaleka qo. Right. Me na talanoataka vakavavalagi o taciqu. Io. Ei. Me na talanoataka vakavavalagi o taciqu na nona cakacaka vakalotu. Io. Kei na dua na konakona ya qai toboki koya kina o Setani. Turaga kei na marama, Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai, Dredre Ga Mo Cegu, ena yakavi ni siga Vukelulu nikua, na ika-26 ni siga. Right. Ni vula oqo o Feperueri, sa vakanuinui vinaka tiko vei kemuni na gonevuli. Dina sara. Ni sarasara tiko mai na yakavi nikua, ni sa toso vinaka tiko na vuli. Right. Sa caka tiko na assignment, sa caka tiko na project, na veika kece sara na homework. Dou soli mai koronivuli me mai caka i vale. O Junior mai vale. Kauta mai na nona homework na siga, au tarogi koya sara, "Oi, Junior." Io. E tiko na homework? Tukuna o koya, "Io." "Io, cakava na nomu homework, sa oti ko na vakayakavi, cakava sara na homework." Tukuna o koya, "Ta, qai lai caka i koronivuli." Wow! Junior, na yacana oqori, na cakacaka ni vuli e mai caka i vale. Homework. Homework, right. E sega ni lai caka tale homework, qai lai caka tale i koronivuli. Io. E nanuma kana ko koya me sa vakayakavi oti ga me sa davo moce. Io. Au qai lai cakava ga noqu homework i koronivuli. Cakava mataka lailai. E sega, Junior. Io, e dina sara. Na homework e mai caka i vale. Right. Me rau veivuke kina vei iko o ta vata kei na, kevaka sa dua na ka iko sega ni kila vua na nomu homework. Dina sara. Tarogi rau o ta vata kei na. Right. De na rawa ni rau na vukei iko ena nomu ka ni vuli ena veisiga kece sara. Era na wawale toka so na gonevuli ena vuku ga ni tereni na Interhouse. Dina, dina, dina. Na Interhouse kei na Zone, baleta ni da tu vei ira na taledi ni qito. Dina sara. Au na vakanuinui vinaka tale tu ga vei koya qo. Io. Bula vinaka, vakanuinui vinaka vei qaravi. Io, na nomu homework tu caka na gauna cava? E vakatau, e. Kevaka au na kila ni osooso ni yakavi, ka druva. Kevaka na osooso ni yakavi. Io. E so na dau baleta na RSL mai na koro na gauna ya. Io. Dau cici mai era piki rawa e so na kena iwase, junior, otioti vakadua tu na senior. Oi. Sa dau caka rawa na gauna ni yakavi ya, mo qai lesu i vale, lai vuli lesoni ga. Nanuma tiko caka sara tu na bogi levu. LT2283, vua na kena draiva, draiva ni LT2283. Sega ni dau calata vakadua o koya na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kei ratou na nomu lewe ni vuvale. Donu vinaka. Sa sega ni laveta kina o Kodi tu net. Bula vinaka. Qo luvei Waikula kei Tavua. O, right. Waikula kei Tavua na matasere. Io, cei, Turaga mataqali, Wesele Vuniwaqa. Wesele Vuniwaqa. Io. Bula vinaka, Uraga Auvu. Right. Kena koro vakaturaga Tavua Levu mai Tavua. Io. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka. Dau tukuna o koya, au na vakacabe siga na Dredre Ga Mo Cegu. E dau stress reliever tu vei au. Sa dina. Na icolacola, na mosi, na veika kece vaya. Io. E dau takoso na Dredre Ga Mo Cegu ni dau veivakamarautaki. Uu, e taluva na icolacola. Vakarautaka tale mada na talo na mataka lailai, na nomu, Au vakabula mada. Mai, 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 mai. Iosefo Rabeka, na draiva ni taxi na LT1489. Right, right. Turaga ni Waitabu mai Taveuni. Ei, bula vinaka. Base tiko e Suva City, Loselini Leba, ena Clifton Road e Kalabu. Right. E Peli Kotobalavu mai na Voce Road mai Nadawa. Vata kei Sepo Lotu. Right. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Na cava qo? Na Masada. Io. Masada Taxi and Tours. Right. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Vakanuinui vinaka tale tu ga, e vei? Sa ko na, au rogoca tiko. Ko na mo butako mai valenilotu. Butako mai valenilotu me lai diko na yaseyase. Au sa qai kila tu qo taciqu. Io. Dou iko bau vakaitavi tale ga vakalotu. Au nanuma ga de vakaitavi ga vakalotu o taciqu o Tabalo. Au sa qai rogoca qo ni o vakaitavi tale ga vakalotu. Au sa tiko rawa loma ni bai. Io. A cava tale o ladeva mai tuba? Sega. Se bera lade tuba, se tu i loma qo. Ai. Sa toboki iko sa tani dua na konokono qo. Au, ni da, noda itubutubu, e? E. Na, ni da tubu cake mai, so na, au dau vakarau tu ga kina na veika lelevu iko cakava, so na ka iko sa lesi kina mo cakava. Na responsibility, na nomu itavi, na dua nomu yalodina kina. Spell responsibility. RBBBBB. Io. Na ka lalai ka lelevu koya, na itavi lalai dau lai qiriqiri tu vei ira na Sunday school. Dau lako lai qiri lali. Volunteer tu na kotikoti yasa ni valenilotu. Valenilotu qo, James? Qo na yaca ni valenilotu mai na koro na Saint Timothy, na lotu Anglican. Oi! Keitou dau lai veiqaravi tu vaya, sevi valenilotu, ko so na cakacaka lalai vaya. Sa qai dau vaka me. Vauqeti tiko. Io, mai na koro na mai vale. Dau sese vaka sara me keitou calata na dua na gauna ni lotu. Mo gone tabutabu lotu. Io, cata o koya mo tabutabu lotu. Kena ikarua, ni mataka lailai ga mai, vaka na vuaka ga noqu job, ka ra na niu, kevaka e vakalevu na time, tasi na tavioka. Ke sega ya Sisili, vakatotolotaki au valenilotu. Mo lai qiria na lali, ke sega mo lai qiriqiri vei ira na Sunday school. Vaka tu yani veigauna. Qai cava sa sega ni lotu tiko qo? Qai cava o sa ladetaka tu mai? Iko sa lai yaco vaqo na tei, vamalu yani, na lako ni qo na qai lai yaco ni keri. Oh, okay, okay, okay. A pasi yani oti ya mani dua na gauna au mani digitaki sara tu meu liuliu ni soqosoqo vakamarama. Soqosoqo vakamarama, tausoni. Totolo tiko na vakamarama. Io, soqosoqo ni youth. Oi. E na koro meu liutaka na youth e na koro. Oti au sa mani vakaio, keimami sa mai lotu toka. Me lai yacova na gauna sa. Sa yacova na gauna keitou sa lai, au sa mani digitaki sara meu sa mani lewena mai. Na, vaka me na cava na cava? Na rep. Io, meu rep mai Vanua Levu. Meu gade mai. Kisa, na vanua, rest in peace, vei Marika Radua. Qo e dua tale ga ka a mai leqa na cell mai Savusavu vica na vula sa oti. Right. Keirau a gole vata mai vata kei na wekadatou qo. Turaga ni Naviavia mai Wailevu West mai Cakaudrove. Na ilakolako ya. Yaco mai, lesu tale, sa dau veiliutaki sara tu ga i valenilotu. Vaisulu vulavula. Ya. Veiqaravi. E loma ni valenilotu. Vunau? Sega ni vunau, veiliutaki, oti ya sa na vunau me nodra ivavakoso. Na kena vakataotawataki, na kena niuca. Sa tiko, okay, kemudou na veiliutaki, kena vunau o ka. Lako tu vaya. Ko mai mani mai digi. Oi, sa o rep mo, rep mai Vanua Levu mo sa qai mai Suva. Ia, sa mani kacivi sara, sa vakataotawataki na yacaqu meu sa vuli bete. Vuli bete me sa biu mai na yacaqu. Tukuni na vuli bete qo na i sega ni o Viti, na yaco na gauna dou na dewa kina i Niusiladi. Sa kekece vaya. Io, na gaunisala ya muria sara tu ga mai vavinaka. Ia, qai cava? Ko noqu lako ga mai na mai caka vamau vei noqu sister vei Padia. Au mai sara mai Nukuilau, Noikoro mai Navosa. Io. Au lako sara na caka vamau ya. Lesu ga mai ya mai Taotu. Mai Taotu, mani kerekere. Mai kerekere vei na gone ya donumaka tu na porosira kanivola caka tu i valenilotu. Nona mai ceviri tu ga i Suva, sa kaluvi ko sara ga na Setani. Mai. Sa robbery. A robaki mai loma ni colo, mai loma ni veikau. Mai loma ni veikau mai Qirimo Bubota. Dua na nodatou bu ya. Bubota, sa mani qirimo koya. Na yaca mo kacivaki tu na retio mo lai interview, vakarua. Vagani au sa mani mai wawa toka. Tadola kina katuba qo. Tao i ka na ka kece qo. Tao kece. Vanua sara sa tavi koya kina. Sega tale ga ni nanuma iko na itavi vakalotu tu mai na koro. Veisiga Tabu tu na koro, lotu mai na koro, veisiga Tabu. Ko na sega ni lotu tu. Mo suva. Tacimu. Veiqaravi tu ni Siga Tabu, Siga Tabu sa oti veiqaravi tu na vale ni walesi. Na vale, taciqu, na vale na bau cakacaka vakalotu ena dua na gauna. Sega ni tao na ka ya, tatadra tiko ga. Qo, qai muri qo father. O koya qase vei au sa qai mai father qo. Io, kevaka meu sa on mai ya. Io. Iko sa Archbishop tu. Iko sa Archbishop. Archbishop me lala mai lotu. Turaga kei na marama, sa cava i kena Dredre Ga Mo Cava. Cava i kena segment ni Dredre Ga Mo Cava qo. Sa me voce moto. Au sa vaqo, au ke qai Archbishop o taciqu qo, sa qai. Io. Au fishing ga valelotu. E cava. Vaka dua cakava dua noqu momo ya. Io. Ni o koya dau gunu tavutu yaqona, gunu yaqona tavutu ni lotu, lotu Anglican. Io. Iko kana madrai gunu waini, dau gunu yaqona tavutu, sa tukuna vaqo, lai vei? Io. O lai wash down. Boy, o sini vaqo. Dredre Ga Mo Cegu, mai na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, celebrating 90 years. Dredre Ga Mo Cegu, mai na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. O ikoya ko na kana madrai vata kei na gunu waini. Io, gunu waini. Veisiga Tabu. Levu na yaqona na loma. Dau ya, lako ni qai dau vosataki, sa dau vosataki o koya, o sa tarogi koya, e lai vei, gone vunau, vakawelewele tu, baleta na oti na vunau. Io. Sa na qai on na gunu waini, na kana madrai. Io. Sa oti ya, sa qai tukuna vei koya, ei, sa oti na vunau, o lai vei? Tukuna o koya, o lai wash down. Sega ni mai vanua ni wash down ya, mo vanua ni vinaka ni veiqaravi, keda vaka e dua so, io, mo pick taka mai. Sega vakadua. Au na vakabula tu mada ni Chicago, Illinois. Makare sara tu ga qo na nomudou station i ke. Right. Rau sa mai sorova tale tiko qo na veidredrevaki o noqu momo kei noqu nei. Ena domomudou na nomudou veidredrevaki tiko. Ko rau kai Amerika. Io. Ia na nomudou dredre rau sa sorova tale tiko ga rau na dredre i ke. Right. Kerea tiko me ratou qai bau nanumi tale tu ga mai o Ratu Emosi Drauni Ivilevu. Kei noqu momo ga qo o Charles Anderson. Kei noqu nei o Janice Anderson. Right. Kei na noqu bui o Jessica Drauni Ivilevu, sa vakanuinui vinaka tu yani. Mai. Ena veiqaravi mai Chicago, Illinois. Rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura. Bula vinaka na matatimi ni Bula Bay. Io. Sevens Rugby. Ratou seva voli mai na yakavi nikua. Ratou veisureti tale tu ga o ratou dua na kava barrel qo, Red Cross Hall mai Lautoka. Siga cava? Ena 5:30 PM, door opens at, woo! Me yacova na 10 na kaloko ena bogi ni ika-7 ni siga ni vula o Maji. Vakarau buka mai qo. Na Vitomi vata kei na New Generation Nasiriva, ratou na vakatara kina. Sa 10 na dola ni tikiti. O naita Sute message tiko mai. Sute. Io. Komete, Komete. Komete Sute. Komete Sute. Ni bula vinaka turaga Knight, na vanua cava ga ni bai vakarorogo tu mai kina ena yakavi nikua, sa vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu. Naita Komete Sute. Right. Vata kei Mrs Sute. Right. Tiko sara mai Niusiladi. Io, Otago. Otago University. Bula vinaka, sega ni dau calati vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Keitou sema tiko yani qo i Tamworth, NSW. Sa dina. O Nons Ciri Nakamica. Right. O ratou mai Pago Pago qo, o tu o Vitubuni Dromula vinaka mai American Samoa. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara, keitou dau mai dredre tu vaka lewe ni vuvale. Ratou vakila tale tu ga o ira kei na neitou vinadravaki ena vuku ni kena mai saravi tiko na nomudou Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu sara vei Tubuna Kacikilagi, vakanuinui vinaka ena vuku ni veisema tiko voli mai Pago Pago, American Samoa. Na dua na isulu au dau taleitaka sara vakalevu tu. Vasili. Au dau taleitaka vakalevu, au dau taleitaka vakalevu na vakaisulu Vasili, Vasili ilu, Vasili muri. Vasili muri me talega. Na mataqali isulu vaka so na isulu au dau daramaka, dua na gauna balavu sa mistaka, sa dede sa tu ni bau coba ena gauna oqo. So na isulu dau mistaka. Sulu kaboe, e tu? Sa, au dau taleitaka vakalevu na dara na isulu vataga. Isulu vataga? Io. Baleta? Baleta e rawarawa na tokara, e rawarawa tale ga ni da luvata. E da qai tale tu ga ni draki katakata. Luvata i vei? Draki katakata. Dau ra da vakacega tu. Me da me vakacega tu kina. Me o. Me caka kina. Mo vesu tu mo musu e cava. Ni liwa mana cagi, ni gone draki katakata e liwa vei. Oi, o nanuma ni katakata vaya, o tara na bele na o vesu ki dau mo mu. Oi, me laurai. Kana e bure. Vakabula tale na koro, na kemudrau na turaga macawa sa oti, vagunuvi kina neitou turaga mai na koro. Aisa. Na vakabula tiko vei na turaga na Tui Navitilevu, vei Makururau. Vata Jone Raurau, vinaka vakalevu sara, kemudou kece sara na cauravou, ena vuku ni kena qaravi na veivagunuvi. Vua na turaga na Tui Navitilevu ena siga Vakarauwai sa oti. Vakabula tu yani, vinaka vakalevu sara Maku, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi tavi ena loma ni yavusa. Nomu tukuna tiko qori na vagunuvi na nomudou turaga na Tui Navitilevu. Io. Dua tale ga na ka au dau raica tu na noda veikoro na kena sega ni dau rokovi tu na veitikotiko vakaturaga. Dina sara, dina sara. Tiko, e? Dina ni a se sega tu ni vagunuvi. E dau veiwali, veiwali, qo, qo, qo. Sa ra da cabeta na noda veituraga ni yavusa na so na itutu vaya. Dina sara. Sa dodonu me dau rokovi na nodra itikotiko. Na noda vosa vei ira. Io. Tautauni na noda vosa. Right. So na ka e dau caka ena koro. Me ra sa dau rokovi o ira na noda turaga. Baleta ira sa noda iliuliu vakavanua. Dina. Dina sara, Mike, dina sara. Kei na nodra itikotiko me dau rokovi. So oqo na kaikaila na vakasosa, na mamau, e? Vakamau e tu na loma ni koro, eda sa sega ni rokovi ira. Right. Na noda veiliutaki, vakabibi ira na noda turaga ni yavusa. Oqo sa vakamatanitutaki sara. Vakamatanitutaki sara. Au qai sarava tiko ga na kena iyaloyalo, au sega ni gole sobu na siga Vakarauwai. Na vuku ni veitaba totoka vakaoti. Vagunuvi tale tu ga na turaga na Vunivalu mai Delasui. Au vakatalailai tiko vua na Roko Tui Bau. O talailai, Fermo, vinaka vakalevu sara. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vuku ni veivagunuvi. Levu na veikorokoro sa ra veivagunuvi tiko na gauna oqo. Io, na ituvatuva ni matanitu sa qai tiko kei na tabacakacaka iTaukei. Na kena sa vinakati me sa vakatawani na veitutu vakavanua. Dina sara. Ni veiliutaki ena noda loma ni yavusa ka ra lala tu. Right. Sa dua na gauna balavu sa sega tu ni tawa. Tawa tu na itutu ya. Right. Sa lala tu, sa dua na gauna balavu. Sa vinakata na matanitu kei na tabacakacaka iTaukei. Me sa tawa. Me sa vakatadre cake na bilo. Right. Me sa dabe tale na nodra idabedabe ni veiliutaki o ira na veituraga ni yavusa. Dina sara. Ko sa caka tiko qo, sa ra tekivu vagunuvi tiko na veituraga ni mataqali, na veituraga ni yavusa. Ena noda veikoro vakaviti. Sa cegu qo sa vagunuvi mada yani. Kua, me mate totolo. Me na maka mai na iwase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu ka tarava, ena veitokoni ni Punjas. Celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Na ika-28 ni siga. Ono, ono. Io, iko ga lewa tu a. Ka-26 ni siga ni vula ko Feperueri. Sa toso totolo sa tiko na gauna, kena ibalebale 26 ga nikua. Io. 27. Io. 28. Io. Io. Sa cava na vula o Feperueri sa kidavaki na yabaki vou. 28 February. Sa kidavaki na yabaki vou, sa kidavaki na vula vou, io, na vula o Maji. Ena mua ni macawa. Yabaki vou tale ga ya mai, baleta na March to March e dua na yabaki. January to January. Kakua ni vakabulia levu na ka Mikaele, na matanitu kei na vuravura sa tukuna o koya January ni tekivu ni yabaki. Io. Kua ni o koya na nomu lai tekivu ni February, qori na vakacalai keda na kena karua eda na bera. Sega, ni koya tukuna o koya vaka me leqataka o koya ni cavuta cala o koya na dua na yabaki. Sega, dua na yabaki tale ga. March to March e dua na yabaki, Demisi. Qori ni o bulia, e? Kakua ni o bulia tiko, baleta qori na yaca ni koya ni kadua dei. Sa vaka na koi keda na cagilaba o Rei. Io. Au kurabui sara ga na noa, au se toka, au cakacaka tiko ga, au sa raica tale, sa dua tale na cagilaba. Io. Sa liwavi keda tiko mai na gauna qo. Oya o Cyclone Seru. Io. Au vaqo, o cei mada e vakatoka na cagilaba qo me rau veiyacani vata kei noqu ta. Oi. E, na qase vale o Seru. Na yaca i tamaqu sara ga o Seru. Oi. Sa rauta mo na postaka tiko na noa, na qaqa ni sere ya. Seru na tagane ko domona, na veidomoni e kila ko Jiova. Au vaqo, o cei mada dau vakayacana na cagilaba? O ira na kena dau, keitou a gade kina dua na field trip a vaqaravi mai Nadi. O ira ni ra bulia na, ni ra bulia o tabana ni draki mai Nadi na yaca ni cagilaba. Io. E sega ga ni dua e lewa. Era lako mai, era mai biuta, ra vavaloaloataka. Io. Sa qai laurai me na yaca me biu me kakua ni dua na vosa ca ena dua na yasana. Io. Tara? Io. Me kakua ni dua e vosa ca e dua na yasana, me kua ni kevaka sa qo, qai qori na vosa ca mai ka. E biu e dua na yaca, me general, me sa donu kece vei ira, kei sa qai biu. Au nanuma sara, au nanuma ga de o koya ga e raica e liu na detect-taka vua na kena misini na cagilaba. Sega. Rau sa na via cagi. Au a gole dua na field trip a caka gona mai Nadi na kena vale. Io. Era qai tukuna, au qai taroga dua na taro. Io. Au qai taroga dua na taro. E vakayacataki vakacava na cagilaba? Sa ra qai biu, kemudou mai dabe sa qai dau vakamacalataki. Io, vakamacalataki. Au sa raica gona ni sa biuti keda o Cyclone Ray. Io. Sa gole tiko mai qo vei keda dua tale na cagilaba o Seru. Cyclone Seru. Se dua tale muri koya tale tu mai o Cyclone Alfred. Right. Alfred, Cyclone Michael. Ia, vaya, na biu tiko mai na yaca sa na qai toso. Baleta na cagilaba, e levu na cagilaba. E sega ni biu vata na yaca, me dua ga na cagilaba, me levu tu na yacana. Vaka qo, Maikeli dua, Maikeli rua, Maikeli tolu. Io, io. Me vaka tu ya, e? Sega ni vaya. So dau tukuna ni yaca ni cagilaba na yalewa, kukuwa sara. Vakataki kina ya. Io, Winston mada. Au sega ni via kila yaca ni yalewa se yaca ni tagane, sa lako ga mai na cagilaba, dodonu ga me da vavarau. Baleta o koya sega tu na yalona, ni sa vukataka mai qori dua na ka vata bolo lalaga. Oh, gosh. E cava rere vakatoki na koya i cake, e koya i ra. Io, i ra li a leve. Keda na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua, keda kila kece na lawa ni lotu Wesele. Lawa ni lotu Wesele, e tabu ni o vakaitavi ena dua na gunu sede. Io, io. E tabu ni o taura tale. Io. E tabu ni o gunuva na yaqona ni vavalagi. Good. E tabu ni o curu na veivale ni danisi, na mataqali marau vaya. E vakatabuya na lawa ni lotu Wesele, me da kakua ni vakaitavi kina. Io. O keda eda sa vakatokai me da sa siga dina. Right, right, right. Ia, o Tuirara sara ga ni valenilotu qo, io, sa qai voroko tiko na lawa qo. Oi. Sa qai dau lai veitauwase tiko vua na valeniwase mai Nausori. Sa oti na vula, Tuirara me wiki tiko. Sa oti na vula tolu ni bose. Na vula tolu ni lotu, sa qai caka dua na bose vula tolu. Bose vula tolu. Sa ra dabe tu ira na marama, ira turaga, ira lewe ni soqosoqo lotu. Sa vosa tiko o talatala. Ia, ni se bera ga ni cava na noda bose vula tolu. Io. E dua e bau via vakaraitaka e dua na ka. A lave liga sara toka dua na bunigone, yaca ni bunigone qo Buisera. Io, Buisera. Na cava o vinakata mo tukuna? I talatala qase, keda sa kila vinaka tu na lawa ni lotu Wesele. Na veika e tabu kina, e tabu ni da taura tale. Tabu na gunuva na yaqona ni vavalagi. Io. E tabu ni da veitauwase. So tale na cakacaka vaya, na gunu sede, e tabu ni da vakaitavi kina na lewe ni lotu Wesele. Eda sa vakatokai me da sa siga dina. Right. Ia, keimami na lala marama qo, keimami dau lai basa tiko i Nausori na veisiga Vakarauwai. Keimami pasi qo vua na vanua ni veitauwase vua Nausori. A laini tu o Tuirara levu vata kei na nona bag, na lai veitauwase. Veisiga Vakarauwai qo, talatala qase. Beci tu, caka beci tu vua na valeniwase vua Nausori. E tabu. E tabu ya. Keimami sa kerekere tiko qo me sa vakasivoi o koya vua na nona itutu vaka Tuirara levu, me qai lai veitauwase yani vakavinaka. Dabe sara o Buisera, sa vakamacala sara o talatala, ia sa Tuirara levu. O sa rogoca tiko na veibeitaki sa ra beitaki iko kina ko na lala marama. E dina ya se cala? Io, talatala qase, e donu sara tu ga vakavinaka na nodra itukutuku, na nodra beitaki au niu dau lai veitauwase tiko i Nausori. Iko kila vinaka na lawa ni lotu Wesele, e tabu ya. Iko sa na vakatututaka tiko mai qo ira me ra sa, mo sa sivo, sa vakasivoi. Io. Ko na nomu itutu vakatuirara levu. Se bera ga ni tau na noqu vakatulewa ena bose qo, e dua na ka au via tukuna. Sa qai tukuna o Tuirara levu na nona itukutuku. Vinaka sara vakalevu talatala qase. E warai vakadua ni cala na nodra veibeitaki na marama qo. Au dau veitauwase ena veisiga Vakarauwai mai Nausori. Io. Sega vakadua ni cala au dau lai veitauwase. Au sa na vu ni noqu lai veitauwase qo talatala qase. Na bibi ni colacola sa tu qo vei keda, na ogaoga ni vuli. Io. Na ogaoga ni lotu. Io. Na ogaoga ni vanua. Io. Na veiogaoga tu qo na kedra bibi. Io. Sa teri ganita na tamata me colata, sa ganita sara me colata e dua na wase. A sara ga na vuna. A sara ga na vuna. Io. Au sa lai veitauwase kina na bibi ni colacola sa tu qo, sa qai mai na ogaoga ni vuli na kena bi. Io. Qai mai na ogaoga ni vanua. Io. Qai tale mai na ogaoga ni lotu, ni lavaka tiko mai vei keimami. So tale na ka. Sa so tale na ka sa qai mai na kena bibi. Io. Sa teri ganita na tamata me colata, sa ganita sara ga e dua na tama ni wase levu. Dua mada na noda vakasausau levu, sa na soli tale vei kemuni Tuirara, mo lima tale na yabaki na nomuni veiqaravi. Tukuna sara ga vaqo na talatala. Sa donu vinaka, vinaka vakalevu na nomuni tukutuku, lima tale na yabaki ni taura tale na itutu vakatuirara levu. Tukuna Turaga kei na marama, sa cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni siga Vukelulu nikua. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Ni qai namaki keitou tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Ni vakacegu vinaka ni sa moce, nomuni itokani Mike Radua. Au Mika Qalobula. Ei, Demisi Kakaya.